Mu kuzamura ubutunzi, haratangujwe ihinduka mu bijanye n'itunganywa ry'ikoreshwa mu gihugu ry'amafaranga mvamakungu. Muri iyo ntumbero, haramaze gufatwa ingingo zitari nke. Muri izo ngingo, haraye hasubijweho isoko ry'amafaranga mvamakungu rizohora riba hagati y'amabanki y'ubudandaji. Abadandaza bose bazoba bakeneye ayo mafaranga mvamakungu bazoyaronka biciye mu mabanki y'ubudandaji basanzwe bakorana canke mu mazu agura akagurisha ayo mafaranga. Ivyo rero bikaba bigiye no korohereza abikorera utwabo kuronka amafaranga mvamakungu, n'abadandaza bato bato nabo bakahabonera kunguko. Ariko twongeye kubagabisha ko abazosubira kwidugiriza ibiciro bazohanwa. Tuboneyeho n'akaryo ko kwihanikiriza kandi ingeso itanguye kwibonekeza kuva Ibanki Nkuru isohoye iyo ngingo, aho tubona abihaye intumbero yo gutaba uwo mugambi mu kuvunja bidaciye mu mategeko. Abazofatwa bose bamenye ko urubanza rwabo ruzoba ikibiriraho.